Халӑха пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес, ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас ыйтусем республика Правительствин ларӑвӗнче паян чи пӗлтерӗшлисен шутӗнче пулчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пӗлтӗр Чӑваш Ен тухӑҫлӑ аталанса пынӑ. Уншӑн икӗ грант тивӗҫнӗ. Ӗҫ тӑвакан влаҫа пӗлсе ӗҫленӗшӗн 85 миллион тата общество укҫипе тӗллевлӗ усӑ курнӑшӑн 65 миллион тенкӗ панӑ. Таса шыв программӑпа Мускавран 271 миллион тенкӗ килнӗ. Бюджет тытӑмӗнчи шалу хӑпарнӑ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енӗн хӑйӗн тупӑшӗсем 12% ӳснӗ. Ку вӑл Атӑл ҫинче кӑна мар, Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах. Республикӑн тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн Пӗлтӗр 21 хулапа районта нумай хваттерлӗ 147 ҫурта тӗпрен юсаса 25 пин ҫурӑ ҫыннӑн пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫламашкӑн 417 миллион укҫа хывнӑ пулнӑ. Ҫавах подряд ӗҫӗсене тӑвакансен хушшинче конкурссем ирттерсе 80 миллион тенкине перекетлеме май килнӗ. Унсӑр пуҫне Чӑвашра халӑха кивӗ тата ишӗлекен ҫуртсенчен куҫармалли тӑватӑ ҫуллӑх программӑна пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ тесе йышӑнчӗҫ. Ҫав хушӑра 90 пин тӑваткал метрлӑх ҫурт ҫӗнӗрен ҫӗкленнӗ. Ҫӗрӗшнӗ, тӑватҫӗр вара пӑснӑ. Халӑха халтӑр-халтӑр хваттерсенчен йӗркелесене куҫармашкӑн пӗтӗмпе 1 миллиард та 326 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Пире сывӑ пурнӑҫпа пурӑнмашкӑн патшалӑх та хистесех вӗрентет. Ултӑ ҫулта республикӑра аслисем валли тӑватӑ, ачасем валли икӗ сывлӑх центрӗ йӗркеленӗ. Вӗсенче унта кирлӗ мӗнпур оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ҫавна май Чӑвашра паян халӑхӑн 30 проценчӗ ытла физкультурӑпа туслӑ. Пирус туртакансем те 27% ҫеҫ, ултӑ ҫулта 10% ытла чакнӑ. Эрех-сӑра чирӗпе нушалакансен йышӗ те 17 процента яхӑн сахалланнӑ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.